Enw fi yw Rhyd Williams, a fi'n 33 oed a fi'n byw yn Penderyn. Ers o'n i'n crwtyn bach yn cofio ni yn ysgol, eistedd am ffenest a gweld pwy sy'n mynd ibo yn tractor neu lorri sy'n mynd ibo. A ar athrawes yn rhoi eitha bonclus i fi dweud, ei, edrych ar dy waith. Unwaith nes i gadael coleg, des i nôl ar fformo da dad. Ni cael diwrnod good days a bad days fel nhw'n dweud efe. Ymbwthdi 900 o ddefyd yn ni, a mae 30 o dda signo dyn ni. Na ha fi mas yn gwneud y contract cnifo. Fi'n dechrau cnifo canol y mis Mai. A wythnos gyda'r Ail Welsh yw'r wythnos ola fi'n cnifo de. Dwi'n eitha bysur. Fe ges i wynebu i wneud fferm tractor gan cousin fi Ian. O'n eitha sioc tro gyntaf yn dweud, ond ar ôl ni, edrych mlaen i wneud rhywbeth wahanol i gyd. Wel, mae Rhydian yn tipyn o cymeriad, cymeriad lliwgar, really, a mae fe'n gweithio'n galed ar y ffarm, a mae'n licio enjoyo hynna hefyd, so, ie, mae Rhydian yn tipyn o star. Dyle fe wneud jobbing go lew fi'n credu, achos mae sgiliau i gyd age, so fi'n credu falle bydd y pick-up yn dod lawr i De Cymru am change. Yn y bac o'n meddwl i, mae'r wobor yna, fi'n neis cael y cerbyd efe, ond dibynnu beth sy'n digwydd ar y ffordd yna gyntaf efe. Mi fysa'r teitl fferm tractor yn sŵn o eitha good, so cawn ni weld.